Kaphere meme coronavirus mate COVID-19 avur India adang pilong seme jumputlang. Pini an an seme laso avur abang adak chetho thedetlo mate laso avur abang non an sitame nangjumput mate nangkhaibom asonsi thekponlongsi sai jokje pen India rat pangri atum pen sitame India lockdown abang non rui ni aphan alanglitum pen pakam un-ikdetlo. Labangke non kevangji rui niphai 17 an ansi laso lockdown abang alanglitum pakam pon-ikdetlo. Laso lockdown pakam pondet pen penang an kedukdet Karbi arat atum penang an thedung kasiksak mate kecholongle kecholongle alanglitum keningri doponlo. Lapu anat arui niphai 2 arni an netum Karbi Longri Abirta pen Diphu rongsopi ahithi netum kahumidam ahut abangke Hemkonglokso chelengphun asonsi nelitum thekponlong. Laso ahut along penang an ladak rat atum pen sitame alanglitum kesung keboi alam alanglitum keningri netum thekponlong. La-anchot kalilang, laso ahithi along bang akhei atum khulat nangkechobidun chana mate lang ebong abong ni nangchobidun kok pen sitame alanglitum arnisi along 500 lapen 400 an ar atum ale longpon puta alanglitum nangchethan. Lockdown esek non laso lockdown abang non pakam ponthul pakam pon pen la arui niphai 17 an pakam ponlo. Laso aphuthak ladak Diphu rongsopi along kaprek kaprek ladak khulat kebi atum do alangtum khulat penang an ladak kenangdun do pusi alangtum aphan arjulong, alangtum aphan lamthe si arjunang. আচ্ছা, আপুনি এইটো ক'ব নেকি? আপুনি একদিনত কিমান চেল হয় ইয়াত? একদিনত মোৰ 500-500, 600 এনেকুৱা হাজিৰা পৰে আৰু। এয়াই আৰু আজি লকডাউন, বিশেষকৈ লকডাউনৰ কাৰণে আমি বহুত দুখিত। বেমাৰটো ডাঙৰ হৈছে। আমাৰ গোটেই অসমবাসীৰ কাৰণে মই কওঁ যে এই লকডাউন বেমাৰটো যাতে সোনকালে আঁতৰি যায়। আমি দূৰৰ পৰা আহিছোঁ, আমি লংকাত ঘৰ। পঢ়া শুনা নথকাৰ বাবে আজি হোটেলত কাম কৰিবলগীয়া হৈছে। কাম কৰি আমি যেনে তেনে আছোঁ আৰু পেট চলাই কৰি। আচ্ছা, এটা কথা সুধিব দিছিলে যে তই যদি ইয়াত দোকান থয়, ইয়াত পুলিচকেইটা অলপ ডিষ্টাৰ্ব দিয়ে নেকি? নাই, পুলিচ ছাৰহঁতে একো ডিষ্টাৰ্ব নিদিয়ে, কয় তোমালোকে চলিব লাগিব, টুকটাক বেছিকৈ যোৱা আৰু কি কৰিবা। বৰ্তমান ইয়াত আমাৰ ডিফুত চিটুৱেশ্যন কেনেকুৱা, সমস্যা কেনেকুৱা চলিছে, আপুনি ক'ব পাৰিব নেকি? ইয়াত চিটুৱেশ্যন মানে বেয়াই চলি আছে। ইয়াত থকা মানুহবিলাক মানে আমাৰ ইয়াত ঠিকে আছে বৰ্তমান, বেলেগ জেগাত আৰু বেছি ভয়াৱহতা হৈছে, এয়াই আৰু। Non arui niphai 2 arni an abangke India lockdown labangke ni 39 kechok arni anlo. Laso arni kechok arni an netum Karbi Longri Abirta pen Diphu rongsopi havar an netum humbidamsi hadak keton kelang atum pen alanglitum aphan netum lamthe si karju paidopon. Alanglitum aphan chinidun ateng pulote Diphu angkang along non amarke suluk sudak avepinlang lapen ingsamjin pensi laso lockdown chutponbomlang. Lapen lapu anat non amarke laso havar pen coronavirus avur pen jokponbomlang puta alanglitum than. Coronavirus aphuthak penang an ladak non irui ni aphan laso lockdown pakam pon-elo. Laso aphuthak penang ladak Diphu rongsopi along sitame kaprek kaprek havar along alanglitum kedang kevang do. Laso aphuthak ladak keton kelang atum alangtum parsikjir adon pen non Diphu rongsopi along pangsamjin dolang. Lasi ladak keton kelang atum alam le lamthe si arjupon sinang. Nanglitum non laso lockdown aphuthak dak Diphu along situation mate kosonsi nangtum pudeng? Ladak la Diphu havar along ke non nongko abangke suluk sudak avelang. Ako non monit atum ta chere pachat pachat pen ke pini non la ingsamjin si dolang Diphu havar ke. Ladak council ta nelitum ta security dokok apot. Asa adak abangke non abangke heri suluk sudak abangke komrelang. Pananglo. Isi lam arjulang, non ladak la rat atum ladak hithi khulat kevang. Laso aphuthak nanglitum kopi pilo asai kedengdun nang ke? Latum keduk kedang kebahan sana. Latum ke, tum ke latum aphan kelang her charidun abangke heri dak la enelo entry po, entry pen langdunpo, I card langdunpo, I card ave te dak pen entry po sana jasi di. Ta kendi distance ta 2 meter, 2 meter si distance pen bom bom ajarlo. Non nanglitum laso la, laso isek nanglitum ladak kedo kesak nanglitum thang kesiksak ke avelang bo? Non ke mana siksak avelang. Nangli ahin pen la Karbi arat aphan laso coronavirus aphuthak nanglitum cheroktok kedo aphan nangli pilo pachinidun nangtum ke? Coronavirus abangke la heri non kedin abangke thangthip he coronavirus ke dak Karbi Anglong abangke lasi ingsamjin lang si dolang, jata avelang non abangke la non 3 tarik pen apot abangke koson pone si dak chinilang la abangke. Isi lam arjulang, non la nangli ahin pen ladak Karbi arat atum ladak la hithi khulat kevangji atum aphan nanglitum kopilo kepachini kedun kangtung ke? La, li la rat atum ladak hithi khulat bang mati di. Hala kevang atum aphan la rat atum aphan nangli ahin pen kopilo ilitum cheroktok kedo nangji, laso aphuthak nangli pachinidun nangtum ke? Laso aphan la cheroktok mane la coronavirus pen nangtum asap dam chere tu pu asonsi pudundunlo. Hiti kene bojar mane bojar sitame latum nane pene abang tame lason coronavirus puno de la chere chot tu pu pudundunlo. To, chorolo. Cholo bo.